näitlejad on valmis. Vinged väljakutsed ootavad. Tahaks seda suurt strömmingut teha, ei ole nüüd. Selline iludus minu köögis. Sinu naine. Tähendab minu naine. Komöödialavale astuvad uued kuuad staarid ja moondumise maailmameister Tiit Sukk. Mina olen Anu. Vallatu suur komöödiõhtu Kanal 2 neljapäeval kell 20. Küll olid muures, küll ainult mängi ära laula, eks?